Saat ini kita sedang berada di Kampung Pusunge, dan kita akan berkunjung ke rumahnya salah satu maestro musik tagonggong, musik tradisional Sangir. Ayo kita sekarang ke rumah beliau, yaitu dengan, biasa kami menyapanya dengan sebutan Opa Megat. Oke, let's go. Opa mulai tau batagonggong bagini dari umur-umur berapa kira-kira? Kita so 14 tahun so. So boleh? Boleh. Oh. Dulu kira-kira Opa pe papa ada ajar pa Opa atau nda, bagaimana? Bukan. Oh, bukan, eh? Iya. Kita sendiri. Oh, iyo. Belajar pa orang sini atau pa orang luar? Orang sini. Di Nehase sini, di Pusunge ini? Iya, di Pusunge. Opa dang pe nama lengkap apa? Nama? Sakeus Diawang. Serius? Sakeus. Sakeus. Sakeus Diawang. Ke naung kangere isi biasa bou kalua apa ke kuateng? Nangka. Nang, nangka. Oh, nangka. Te naha. Naha. Nangka. Ya, kok. Naha. Nangka. Kalu palata, dang? Mahong palata nda bagus? Oh, bagus. Oh, mahong palata bagus, eh? Dulu kan yang kita nda tau, dang, bagaimana deng dia supaya boleh tagale? Boleh, boh, barang bae kalu mo sama deng pacul. Oh. Nyanda bagini dang, Opa? Oh, mo pake yang dulu. Oh. Mo pake pas itu dulu. Mo makang karena mo naro? Oke. Udeng mo. Ah. Oh. Ya, ya, ya. Baru mo baku dapa depe dua lobang bagini, baku dapa bagini. Iya. Iyo. Mo garo. Coba. Ah, coba. Oh, ini alat. Kakahu. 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 Apa dia nama? Kakahu. Kakahu. Garo-garo, no. Iyo. Aduh. Cuma itu tu alat atau ada laeng? Ada laeng. Oh, bentuk kuku, eh, supaya dia melengkung. Terus begini. Ambil begini. Iyo. Nih. Nih. Oh. Baru ada yang pahat begini. Iya. Tak. Oh. Bikin lubang dulu. Kita dengar lebe bagus mana kata mo pake kuli kambing laki-laki atau parampuang? Parampuang. Oh, dari dulu so bagitu, eh? Iyo. Kiapa dang musti pake kulit kambing parampuang? Itu tipis. Oh, tipis. Berarti ini laki-laki, eh? Kalau laki-laki, tagonggong kini, tabe. Oh. Asal ya, ngerti. Boko, boko. Oh, jadi kalau pake kuli kambing perempuan tipis, depe suara nyaring. Kalau pake kulit kambing laki-laki, suaranya teredam. Tidak kuat, tidak nyaring. Karena kulitnya tebal. Karena kulitnya tebal. Dalam bahasa Sangir, boko. Boko. Disebut boko. Oh, kong maksudnya ini sarang. Jadi licin. Pakareno, pakareno. Pake kertas pasir atau apa? Boleh. Pemurang. Siapa ini teh? Kertas kayu. Hope. Ore. Hope, pake hope ini. Iyo. Hope, eh. Licin sekali. Jadi kalau besar bagini, Opa cuma mo kasi kelar 3 hari. Ini kayu nangka, Opa? Iyo. Kalau ini kayu apa? Naha. Wih, oh. Oh, pe banyak nih. Nah, ini kalau yang begini berapa hari? Yang besar ini? 1 minggu. 1 minggu ini. Ini kayu apa ini? Naha. Naha lagi? Iya. Jadi ini opa pe tagonggong. Opa dari mama atau dari papa? Dari papa. Eh, apa? Dari mama. Opaku. Mama kamu apa, Tre? Bimisa. Bimisa. Di sini keluarga Moli Hebimisa, toh? Iya, Moli Hebimisa. Kong tu tagonggong ini dari keluarga Hebimisa pe orang tua. Iya. Keluarga apa dorang? Paparang. Paparang. Koliutang, kalo. Ya, Paparang Koliutang, ya. Tu yang depe kubur di belakang gereja Betlehem, toh? Iya. Opa itu. Tu ada dua kubur, toh? Iya. Jadi opa itu punya ini. Iya. Jadi perkiraan ini tagonggong, depe banga, depe bodi ini dari akhir tahun 1800. Ini depe banga ini. Tua sekali. Ini berfungsinya sebagai genderang untuk, sebagai membran untuk melahirkan bunyi. Tapi bunyi ini didukung oleh resonasi yang ada di sini. Ini lubang resonasi. Bodi dari tagonggong sendiri, depe nama banga. Banga. Banga, bodi tagonggong banga. Ini fisik. Jadi yang unik di tagonggong ini adalah untuk menghaluskan bodi banganya tidak menggunakan amplas, kertas pasir, tetapi menggunakan daun yang seperti amplas yang dalam bahasa Sangir dinamakan hopet. Ini bodinya. Opa boleh mainkan samua ini, coba tanya. Botong e? Iyo, Opa, maka na lagu kaka lagu nenda ini. Botong e? Ini depe nama biking apa ini? Proses pan depe. Pemakar, pemakar. Iya, pemakar, pemakar. Iya. Mo biking depe suara supaya bagus, no? Waktu ini minta we anu, antar mai-mai, ke mai ilang. Mati, mati cuci berterus ya, kecil. Ini barang undang makan ini. Semua, eh. Bersatu. Maksudnya semua di Iya, iya. Kayu apa ini? Ini nangka. Nangka semua, ya? Iya. Jadi akang nangka besar begini. Iya. Setengah mati. Jadi akang nda mo cocok. Kalau ada waktu satu hari bekeng, kalau nyanda. Batagong di dalam sini, coba. Di sana, di situ, kan. Lebih cahaya bagus di mana? Di sana sih boleh lagi. Oh, situ lebih cahaya boleh. Kalau lima orang ade sama deng 10 orang, orang tua pake ba topi. Iyo, ini belum ini. Kalau lima orang. Betul sekali tadi, no. Fit. Baru kelak boko. Dia ada ungkas yareng. Iya, apa? Dia ada ungkas yareng, sadar. Iya. Banyak barang. Nah, jadi dia mengarah, banyak mengarah. Tempo mau bawa lah. Orang mau lanjut ini. Dia juga terlalu lanjut ini. Kalau kita mau suka masuk di, apa namanya tadi?